Ami jinda ase. Apni khan jinda ase na nai? Apni khan jinda ase koile, "I'm alive," kobi, "I'm alive." Ami jinda ase. Kile koile tu ami laga Jisu tu jinda ase, aro itu nimite ami bi jinda ase de. Itu nimite, we have every right to say, "I am alive." Ami jinda ase. Kile koile tu ami laga Jisu tu jinda ase. Itu prithibi te alag alag Isor ase de. Isor koi kena sob dhorom bi enika nam mate de. Every religion na, ami khan Nagamese te koi Isor koi de. Sob dhorom bi Isor ke prarthana kore, Isor ke kotha kore, Isor laga bhajan kore ase, enika koi. Hoile bi, moi laga Isor jinda thaka, Jisu Krista, jun ami nimite itu prithibi te ahi kena pap aro mora itu jiti loi kena ami ke notun jibon dia laga itu laga nam ase Jisu Krista. Itu nimite tai jinda ase. Tai jinda ase. Aji ami bi jinda ase. Apuni bi jinda ase. Amen. Amen. Hallelujah. Ketia ami khan amen koi, hoi, ami bi itu te agree ase, itu koi ase de. Aji yate kiman jon notun moina laga poila Sunday te Isor ke dhanyabad di kena ami laga itu moina, 8 moina tu Isor laga bhajan te hi foundation kuri kena ami laga moina suruwat kuribo koi kena biswas kuri kena Isor laga ghor te ahishe sob ke dangor Isor laga ashirwad thakibole ami prarthana rakhi ase de. Luke chapter 17 verse 32. Ekdam khatta kotha. Hoile bi bishi dangor. Bishi dangor story behind, kahani behind of that very phrase. Remember Lot's wife. Lot laga maiki ke yaad kuribi de koa laga itu topic pra ami khan logote Isor bhajan kobole ase. Yate pra ami khan Isor laga bhajan sabole mon ase. Ami khan Genesis chapter 19 verse, chapter 18, 19, Genesis chapter 18 and 19, yate pra sa samai te ami khan kahani ekta dikhibo ki Abraham tu hoile tu outskirt of Sodom and Gomorrah te thaka ekta Abraham tate thakise. Aro tai tate thaka samai te Isor pra Abraham ke koise, "Moi Abraham laga pra ami itu lukabole paribo naki? Moi ekta kiba kam kuribole plan kuri ase. Sodom aro Gomorrah laga city opor te. Hoile bi moi Abraham laga pra lukabo paribo naki? Lukabo napare." Kile koile tu Abraham tu Isor logote bira ekta servant, Isor laga bisasi ekta thaka. Itu karne Isor pra Abraham ke koise, "Moi Sodom aro Gomorrah tu khotom kuribole ase de." Eneka koa samai te Abraham pra koise Isor ke, Abraham pra Isor ke bargain korise de, ami khan bazar te ja time te kinka saman dam bargain kore na, itu nishina Abraham pra Sodom aro Gomorrah manu khan nimite Isor ke bargain korise. Isor, apuni tu hosa ke bi bhal manu khan bi bia manu khan logote khotom kuribole plan kuri ase niki? Are you going to destroy the righteous along with the wicked? Ekbar bhabona kuri sabi na, eneka koise. Aro koise Abraham, Isor, tate 50 jon hoile bi na, righteous manu, bhal manu, apuni ke morom kura manu thakise koile tu morom kuri dibi na. Isor koise, "Chalo, acha. 50 hoile bi paise koile tu moi manibo, moi khotom nokuribo," eneka koise. Abraham jaise. Sodom Gomorrah city bitor te gusise. Tai tu Sodom Gomorrah city pra bahar te thaka manu. Hoile bi, in order to save the people of Sodom and Gomorrah, tai bitor te, city bitor te jai kena, aya, city bitor te biswasi manu kun kun ase, kiman jon ase koina survey kuri kena sob jaise. 50 bi pa nai. Aro 50 pa nai, Isor logote 45 hoile bi bargain kurise. Jaise, pa nai. 40 bargain kurise, pa nai. 30 bargain kurise, pa nai. 20 bargain kurise, pa nai. 10, 10ta hoile bi Thakise koile morom pra koi kena jaise. Hoile bi 10ta bi pa nai de, biswasi khan. Poa nai. Poa nai, tai ulai jaise. And see what happened. Chapter 19 of Genesis. Chapter 19 Genesis, verse 1 pra. Ketia Isor laga sorgodut duijon manu, city of Sodom and Gomorrah, itu laga gate te ahishe, aha samai te gate laga bahar, gate laga jaga te Abraham laga nephew, Abraham laga nephew Lot, itu jaga te ekta, tai bi itu Sodom laga city rukha manu ekta, civil servant, government servant ekta kuri kena, tate city bitor te thaka, gate rukhi thaka log paise. Aro Lot pra koise, "Apuni duijon morom pra yate pra jai jabi." Notun manu duita angel, manu hoi kena, angel ase hoile bi in the form of man, Sodom and Gomorrah te gushise. Isor pra patha ase de. Gusha time te Lot pra dikhi kena, "Morom pra jai jabi, morom pra yate bitor te nagushibi, jai jabi," koise. Hoile tai khan pra ekdam forcefully kuri kena, Lot ke convince kuri kena, Lot ke kotha kuri kena bitor te gushise. Hoile bi Lot pra city bitor te jabole dia nai. Aro tai jon ke koise, "Morom pra city te najabi, nagushibi, ahibi moi laga ghor te ahi jabi," koi kena tai laga ghor te lukai kena rakhi dise. Aro tate tai laga ghor te kha loa sob khelai di kena itu rati tate ghumabole karne tate tayari kurise. Rati te, ekdum rati te, Sodom Gomorrah manu khan tu rati te naghumai de. City manu khan rati te ghumai ne naghumai? Naghumai. Na? Small city Dimapur, ami khan Nagaland laga main city kobo, commercial city. Small ase de, comparing to other cities in India. Hoile bi yate bi rati hoile na, 10 baje tu ji joldi ase, 11 baje pra tu manu khan naghumai. Ami khan tu ghumai, hoile bi city manu khan, mainland city te thaka khan tu suru ase de, tai khan karne day hoi. Disco suru hoi jai, party sorty suru hoi jai de. To naghuma rati te manu khan ahishe, Lot laga ghor te ahishe. Manu alag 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 manu, different categories of people flock into Lot's house. Aro koise, "Lot, apni laga ghor te manu gusha dikhise, joldi eta ulabi, eta ulabi, ami khan tai khan ke lagi ase." Aro koise ki, tai khan ke lagi ase, tai khan logote, tai khan laga niche laga dao mangso laga icha, desire kuribole, tai khan laga fleshly desire fulfill kuribole karne itu manu khan apni laga ghor te lukai thaka ulai dibi koise. Aro ami khan verse 9, chapter 19 te Genesis te pura itu te ami khan tate dikhibole pare. Sodom and Gomorrah laga manu khan pra jabardasti kuri kena Lot ke bi mari kena dhakai kena hatai dise koise de. Itu mari kena dhakai dia samai te bitor te angel of the Lord, duijon manu, Isor laga sorgodut duijon manu, ekta manu laga image loi kena tate ahi kena thaka. Itu pra ahi kena, itu manu khan, Gomorrah Sodom laga manu khan ke mari kena sob ke hatai dise, dhakai dise, aro tai khan ke sob blind kuri dise. Tai khan laga sight tu dikhibole napara hoi jaise. Tai khan ke verse 11 te koise. Itu manu khan ke sob ke strike kuri di kena tai khan laga chuku tu anda, blind hoi jaise. Itu manu khan tu eku na dikha hoi jaise. Aro eku bia kam kuribole napara hoi jaise koi kena verse 11, chapter 19, Genesis, tate koise. Aro yate pra ami khan dikhibole pari ase, itu angel duijon pra Lot ke koise, "Lot, Isor pra itu Sodom and Gomorrah city tu pura khotom kuribole ase de. Ki pra? Fire and brimstone. sulfur etu bi koi. Pathor kuntu agun nishina bishi gorom phat phat agun lagi jai, etu pathor. Etu fire, agun opor para pani gira nishina na, fire rain kuribole ase brimstone logote. Bhabna kuri sabi toh, olop sun bishi gorom hoile bi ami khan napara hoi jai na. Bhabna kuribi, sorgo pra, heaven pra fire, agun rain kuribole laga imagine kuri sabi toh, real kahani ase de. Etu agun rain kura ekla nohoi kena etu logote aro brimstone, pathor, fire contain kura laga pathor bi etu logote girabole. Aro eneka kurina city of Sodom and Gomorrah khotom kuribole laga Isor pra etu order di kena ase. Etu nimite Lot, apuni aro apuni laga family members kiman ase na, etu khan ke loi kena city of Sodom and Gomorrah pra ulai jabi, eneka koise. Verse 19, 12 pra puri kena ja samai te, Lot tu alchi kurishe de. Lot was reluctant. The Bible says Lot was not excited. Iman khushi pa nai koishe. Aro phat action kura nai koishe. Hoile bi angel of the Lord, Isor la sorgodut khan pra koishe, "Jaldi, jaldi, jaldi kuribi." Eneka koishe. Yate pra ami khan ekta shikibole, janibole mon. Lot tu kile iman monjor thaka nai? City bitor te tai pura comfort te thaki ase toh. Sab kuch ase toh. Even though there is full of corruption, evil, thakile bi sab kuch toh aram ase toh. Gaon mangso te shanti aram ase, dhun pati ase toh, nam som ase toh. Etu karne tai iman tak toh kuribole mon nai. Isor laga judgment ahibole ase koi kena tu jai hunishe, hoile bi tai laga mon te tu tate pra, city pra ulai kena forest te na, forest te, pahar te jabole mon thaka nai toh. Hoile bi ketia angel of the Lord insist, tai logote tai laga chukri duijon, jun sati nohoi kena thakishe, etu duita chukri, etu aro tai laga maiki, tai khan charjon, tai khan charjon tate pra ulaishe de. Lot pra jai kena tai laga chukri dusra sati hoi kena thaka, tai laga son-in-law khan ke jai kena matishe. Hoile bi tai laga son-in-law khan, tai laga jamai khan tu, eni tai laga father-in-law tu dhamali kuri ase, nohole bi ki pagala kotha kuri ase. Yate pra ki kote jabo? Iman aram ase, etu hobole nohoi na? Eneka koi kena tai laga father-in-law ke piche kura nai. Hoile bi, Lot ketia tai laga maiki, tai laga duita chukri loi kena Sodom gate par kuri kena ulaishe. Ula sama sat ami khan dikhibole pari ase, Isor laga vachan te koa nishina. Hosa ke bi, etu city of Sodom and Gomorrah pura fire rain kuri kena with brimstone pura khotom kura laga ami khan etu kahani yate pra dikhi ase. Tate pra Jisu pra eneka koishe de, Gospel of Luke chapter 17, tate ketia Pharisees aro Sadducees khan pra coming kingdom etu ami khan ke janai dibi na, etu ki ase eneka koa homoi te, Isor pra etu explanation koa homoi te, tai pra verse 32 ke eneka koishe, "Remember Lot's wife." Yaad kuribi de Lot's laga maiki ke. Etu ki koi ase koile tu, ami yate koi loishe, apni khan ke janai dishe. Sodom and Gomorrah laga context, kote Lot aro tai laga family thaka laga etu jaga tu koile tu, ekta pura sexual immoral activities tu borta thaka laga etu jaga ekta city thaka ami khan tate pra dikhibole pari ase. Aru bi ami khan dikhibole pari ase, manu khan sob dhun pati ase, sob kuch aram ase, shanti ase, gaon mangso te ki lagi ase, pura puri ase toh. Etu karne khabole pindibole eku dukh nai, aram ase. Etu karne manu khan tu full of pride, phutani, full of pride. Aro etu phutani ekla nohoi, hoile bi full of injustice and violence. Thaka manu khan iman dhun pati, iman aram pra thaki ase. Isor tu kun ase na jani kena, tai khan enika enjoy kuri ase. Hoile bi etu bacha te bi dukh thaka manu khan, Poor enemy te, khabole pindibole nathaka, nije laga rights karne khara kuribo napara laga, etu khan bi thaka, etu khan ke hisab nakuri kena thaka, injustice thaka, etu bi ami khan Sodom and Gomorrah te eneka dikhibole pare de. Aji, u phale nasabo ami khan yate, ami khan nije laga state te, nije laga Nagaland state te ami khan ek bar ghurai kena, ahi kena wapas nije ghor te sabo ahi kena. Think about immoral, sexual sin. Enika ami khan Nagaland te bi ekdum openly ami khan dikhi ase nohoi. Just recently, Dimapur te iman bishi prostitute dhura ami khan khobor pai ase nohoi. Etu khan tu ini countable he ase. Ekta duita he ase kobi. Lukai kena Naga maiki khan bi, ami khan nije ma sisters khan bi, nije ami khan nishina ama khan bi immoral act te ghusa khan ase. Ama maiki khan ekla nohoi, mota khan bi ase de. Mota khan bi, jawan chokra khan bi, baba khan bi, even the small children also. Ami khan bi full of immoral activities, ami khan laga nije state te, nije jaga te ami khan ase de. Etu ekla nohoi, pride, putani laga kotha kobi na, injustice laga kahani sai sabi na, violence kura laga kahani sai sabi na, kobo napara laga. Muk pra hi etu ase na koa laga, sob manu laga chuku pra dikhi kena, kan huni kena, ami khan jani kena ase de. Ami khan laga jaga te bi enika hi Sodom and Gomorrah nishina iman evil activities hua laga ami khan dikhi pai ase de. Yate pra ami khan ki janibole mon ase? Remember Lot's wife. Lot's wife tu ki hoise? Lot's wife tu ki hoise? Koise, ek bar yate Sodom and Gomorrah pra ulai jaise koile tu piche nasabi de, koise de. Isor pra koise, "Do not turn back." Piche turn kuri kena nasabi de, eneka koise de. Hoile bi Lot laga maiki tu ki hoise, ami khan sob jani ase. Ama ekta ase toh tai. Tai laga shadi hua laga bacha khan city bitor te ase toh. Tai laga jamai khan ase toh. Tai laga nati nani, tai laga bacha laga bacha khan ase toh. Tai laga ghor laga dhun pati ase toh. Tai laga sundor ghor, tai pra sundor pra flower pani thaka khan ase toh. Tai laga janwar khan ase toh. Toh Lot laga maiki bi ekta ama ase toh. Toh tai bi kiman ki koile bi ek bar olop hoile bi, she may not, kun jane tai pura bi sa nai pare. Hoile bi olop eneka bi saise pare. Hoile bi Isor pra order dise, "Do not turn back," koise. Olop bi piche sabole dia nai. Ek bar ulaise, ulaise. "Do not turn back," koise. Lot laga maiki turn kuri kena sa samai te agun chula laga dikhi kena, Sodom Gomorrah chula laga dikhi kena, tai ek bar ama ekta morom, gao mongso laga morom, itu pra turn kura samai te, what happened? She became the pillar of salt. Sob kahani chutu pra ami khan hunia laga. Aji itu Dead Sea laga osor te itu pillar of salt tu ase eneka koi kena archaeologist khan pra koi de. Not exactly itu Lot laga maiki laga pillars of salt ase, itu tu hoi na nohoi najane. Hoile bi, still there is a pillar of salt near the Dead Sea, eneka koi de archaeologist khan pra. Ketia ami khan Isor pra ki kuribi kobo, itu kurise koile tu ki pai? Lot aro tai laga chukri tai jon, tahan tinjon tu bachise toh. Kile koile tu tai khan piche sa nai. Hoile bi, ketia Isor pra ki nakuribi koa ami khan kure, ki hoi jai? Lot laga maiki ki hoise? Tate hi ekta pillar of salt hoi jaise na. Itu nishina ami khan laga life te bi Isor pra ki nakuribi koi, itu nakuribole lage de. Aro Isor pra ki kuribi koi, itu kuribole lage de. Nohoile tu, etu laga consequences. Bhal hobi, bia hobi, etu laga consequences ami khan log pai de. Yate, verse 32, Luke chapter 17, remember the Lord's wife. Yate pra ami khan tinta lesson ami khan laga mon te yad kurai dibole mon ase. First ase, let it go. First point ase, let it go. Eni jabole dibi. Eni jabole dibi. Ami najane hoile bi. Ekdin Metro aro tai laga friend ahi kena ami khan ghor te, ekeloge ghor te kam kuri thaka time te, tai khan pra, oh, tate Mon te landslide hua laga kahani te, ekta ama tu tai laga Aadhaar card na, landslide hoi ase to, hoile bi tai thak yad kurise ki tai laga Aadhaar card lobole. Aadhaar card lobole ja to tai bi tate pra Aadhaar card lote jai jaise. Khotom. Morise to. Let it go. Jabole dibi, apni ami laga gao atma mangso bachi jabole hoise to. Etu prithibi laga kiman ki ki thakile bi, enika samay aha homoy te chari dibi. Apni tate pra polabo paribole lage. Ami etu pap pra polabo paribole lage. Isor khushi napa laga rasta pra ami khan polabo paribole lage. Joseph nishina Potiphar laga maiki pra tai ke kapra tani kena tai logote bia kam kuribole tanile bi tai laga kapra bi khuli kena chari kena polai ja nishina. Enika hobo paribole lage. Let it go. Eni jabole dibi, hobole dibi. Apni laga ki ki thakile bi eni lobole dibi. Apni jinda thakise koile, ami atma gao mangso te thik thakise koile to, etu pra bi double ahibo de. Job pura bimar pra tai laga pura khotom hoise. Hoile bi tai Isor logote thaka tu chara nai to. Aro etu pra bi double riches tai ke bless kurise Isor pra. Aro tai laga bacha khan bi sob pra sundor aro poila pra bi enika Isor pra bless kurise de. Etu pra let it go. Apuni laga life te ki ki hoile bi, etu bisari nathakibi. Etu bisari nathakibi. Jaise jabole dibi, hobo dibi na, manu pra apuni laga ekta kiba loi loise. Aro jai kena etu logote jhagara nakuribi. Etu logote jai kena, na? Apuni kile etu ami ke dia nai, apuni kile etu kurise, ami ke kile etu kuri nathakibi. Jabole dibi, hobo. Just let it be. Hobole dibi. Aro apuni Isor logote thik thaki kena Isor laga kotha obey kuri kena apuni age jabi to, you will see the blessing. You will see the miracle. Etu moina te bi etu ase de. Isor laga first blessing ami khan ke koi ase de. Ja laga moina 7 moina te ki ki apuni bhabna kurise, kunba punchise, kunba puncha nai. Mon dukh kuri nathakibi, etu karne chinta kuri nathakibi koi ase de Isor. Aji yate. Etu karne chinta kuri kena apuni laga atma gao mangso giri nathakibi. Eni jabole dibi. Isor aji apuni ke notun moina di kena ase. Etu age te sai kena. Go ahead. Go ahead. Apuni ke Isor to tate bless kuribo koi ase de. Number 2, total commitment. Total commitment. Pura puri surrender kuri dia. Pura puri mon pra ulai kena manya morom kura etu Isor tu etu bisari ase de. Aji Lot aro tai laga duita chukri tu Isor laga angel pra koise, "Piche nasabi de, ekbar ulaise koile, do not turn back," koise. Etu kotha tu pura puri loi loise to. Pura puri biswas kuri loise to. Etu pra tai khan tu sida ulai jaise. Hoile bi tai khan laga ama, Lot laga maiki tu ki kurise? Tai laga mon tu divided heart. Mon duita pukhi kena Isor ke morom kuribo naparibo de. 7 mohina te apuni duita mon pukhi kena, duita jaga te thing di kena apuni 7 mohina te ahise pare. Hoile bi etu mohina pra August mohina tu Isor tu apuni ke ami ke koi ase de, ekta mon pukhibi de, aro etu ekta mon Isor logote thik rakhibi de, aro apuni ki kam kuribo na, pura mon, pura biswas, pura morom kuri kena, hosa pra itu te kadam uthai kena, Jisu ke trust kuri kena, apuni kam kuri kena jabi to, Isor pra tate apuni ke rasta itu moina karne bless kuribole tayari kuri kena thaka, apuni itu ke log pabo koi ase de. Duita mon bukhi kena apuni itu moina te ja samai te failure hobo de, failure hobo de. Hoile bi apuni ekta mon kuri kena, apuni ki kam kuri ase itu te focus kuri kena, Isor ke biswas, trust rakhi kena, apuni laga biswas Isor ke rakhi kena, age jai kena, itu moina te apuni laga pura mon di kena bera samai te apuni laga ki bhabna ase itu pura hobo de. Itu nimite aji yate biswasi khan ke Lot laga maiki laga kahani pra ami khan Isor pra second lesson ami khan ke shikai ase. Total commitment, undivided heart. Isor to itu moina te apuni logote itu expect kuri ase de. Aji apuni ke Isor to itu through pra apuni laga life te blessing pabo, itu koi ase de. Hoile bi divided heart, Lot laga maiki nishina, mon duita bukhe, mota logote bi jabole mon. Hoile bi aro Sodom te bi, Gomorrah te bi ekbar ghurai kena sabole mon thakise koile to, apuni laga life te failure log pabo de. Lastly, urgency. Tin number ase urgency. Urgency. Itya laga samai te, aya, eku nohoi, tahan bi church najai, moi bi najai, hoile bi hoi jabo. Itu laga situation te nohoi de ami khan. Hoi jabo. Ene, itu sal tu eneka thakibo. Sal khotom hobole dibi, aha sal hi 2027 te hi moi church te regular jabo, prarthana jabo, Isor laga bhajan kuribo, moi life tu bodli kuribo, notun New Year te he moi notun resolution banai kena moi laga ki ki ase etu khan sob change kuribo. Etu sal tu ene eneka he enjoy kuri thakibo. Moi ki kuribole mon ase, moi laga gao mangso laga icha kuri thakibo. Etu laga time nohoi de. You and I are supposed to act right now. Etu koi ase de. Urgency in your act. Immediate action lobole laga kotha koi ase de. Lot was reluctant. Ketia angel of the Lord ahi kena Lot ke koise. Lot tu hunise, hoile bi tai iman mon tu ulabole, Sodom Gomorrah chari kena ulabole iman mon tu thaka nai de. Hoile bi ketia Isor laga sorgodut pra jabo lagibo. Kile koile tu Isor laga judgment itu city opor te ahibole ase eneka koa homoi te tai immediately action kuri loise de itu pachor. Itu nishina apuni aro ami laga life te bi eneka samai ahi ase ki apuni, hobo, aha sal hi change kuribo, aha sal hi, aha moina hi eneka kuribo, itu moina tu ene itu kuribo na, specially ami khan young khan. Itu moina tak hi, itu hapta tak hi moi eneka cholai thakibo, itu kuri thakibo, aro aha moina tu moi sob chari dibo. Utu aha moina, utu aha hapta, apuni laga hobole ase na nohoi, apuni ami najane de. Itya itu samai, apuni laga hoi kena thaka samai te, apuni itya pra apuni laga life te kiba bodli hobole thakise koile to, kiba improvement kuribole thakise koile to, kiba changes hobole kuribole thakise koile to, itya, right now, now is the time. Itu koi ase de Isor pra. Itu hi apuni ke, ami ke koi ase de. Aji ami khan laga life te, ami khan laga delay, ami khan postpone kuri thaka, delay kuri thaka pra ami khan blessing bishi miss kuri de. Itu pra, itu tinta point, remember Lot's wife. Itu pra yate biswasi kiman jon ahi ase. Itu August laga moina te Isor to apuni ke koi ase de, ami ke koi ase de. Kiba thakise koile bi, itu chari dibi na. Apuni ami laga komjori thakile bi chari dibi. Maaf na kuribo para laga kiba manu laga apuni laga opor te thakile bi maaf kuri dibi, ene chari dibi, forgive kuri dibi. Itu koi ase de. Aro apuni ke ami ke koi ase de, Isor pra apuni laga undivided heart, total commitment, apuni ke etu Isor to mani ase de. Aro finally, apuni ke, kali nohoi, aha hapta nohoi, sam te nohoi, afternoon te nohoi, etia right now, right now, etia etu 11 o'clock, etu majote, etia para Isor to apuni ke koi ase de, apuni laga life te kiba bodli hobole thakise, kiba Isor logote commitment kuribole thakise de, etia hi ase de, etia Isor logote kotha kuribole, etu koi ase de. Kile koile to, the day is going to come. Kali etu laga samay ekta ahibo ki, Sodom and Gomorrah kenika agun para julai dise, etu nishina laga samay ahibole ase de. Etu para Isor para aji apuni ke ami ke etu koi ase de.